Moni habari ndi alongo nthawi ino yakumasana. I hope you had a wonderful Sabbath. Inenso had a wonderful Sabbath. Today I wasn't able to do monologue ya ku nature because I had a visitation. Nali I had to visit a friend, so that's where I was masana. I was at dining at another person's place. Ndito it was a happy Sabbath kwambiri. Komano ndangoti ndilankhulebe pang'ono chimene ndikumva mtima mwanga, chimene chandipanga burden, chimene wandika mulungu lerolo chandipanga burden. So I hope dzuwa likupita, I hope sikhala monologue yaitali kwambiri. That's what I'm hoping. Komano okay, tisanambe tipemphere ambuye akumwamba. Mundidzaze ndi mzimu wanu yawochuluka, masanthu onse amene akumvetsera kumene ali mwadzaze ndi mzimu wanu, mundike mawu anu mkamwa mwanga, kuti zimene ngayankhule zikhale zobweretsa ulemu kwa inu, zobweretsa ulemerero ku dzina lanu kwambiriso anthu amene akumvetsera athe kupindula nazo. Ndiye mundithandize, ine ndi munthu ofowoka, mundithandize. Masanthu omvetsera onse mwathandize kumvetsetsa mu dzina la Yesu Khristu, amen. Mmene ndimabwera back kuti ndikubwera ku nyumba kuno, the thought imene nangondipanga bother kamene nangondipanga trouble ndiyonera kuti akuluakulu, ine I am worried about our spiritual condition anthufe. Chimene chinandikhudza kwambiri, chimene chinandikhala pa mtima apa. I am worried about our spiritual condition. And I just came to tell you today, ndangobwera lero ndikuuze nonena kuti find Jesus, find him now. Find Jesus, find him now. Mumpeze Yesu, timpeze Yesu, and timpeze pompano before it is too late. Posachedwa pompa, it will be too late. Time is running out. Nthawi ikupita. Anything can happen. Makumbukira mu zaka za mbuyos ma 2021 2022, that was uthenga umene timawauza anthu nakuti anything can happen. It's better to be ready and nothing happens than to be unready and something happens. Koma ndikuona kuti ineyo chanango ndikhala pa mtima apo kundilemera pa mtima kuti ine ndikuona kuti anthu we are not serious ndi moyo wauzimu. I don't understand kuti ambuye atithandize. I don't understand why don't we love Jesus. Nchifukwa yani mulungu sitimamukonda bwino. The thought that ganizo lina limene mandienda ndionera kuti we love God, timamukonda mulungu, koma sitimukonda ndi mtima wathu wonse. Chifukwa Yesu anena kuti malamulo alipo awiri: umkonde mulungu ndi mtima wako wonse ndi umunthu wako wonse. Love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your body. Kumkonda ndithu ndi everything that we are. Koma anthu ambiri timamukonda mulungu
half-hearted, mwa mtima umodzi. Timamukonda mulungu ambiri apata ndikuuze kuti tayimika m'manja timamukonda mulungu ambiri mkhozo yimika m'manja. Sinda anthu ochepa pamene they are outright kuti no amabwera poyera onera kuti no samamukonda mulungu. Koma ambiri timamukonda mulungu. Koma vuto lalikulu limene ndimalingalira ndimapanga meditate ndionera kuti no we don't love God with all our heart. Timamukonda mulungu koma not ndi mtima wathu wonse. Sitikuzikhuthula ndi mtima wathu wonse. Ndiye timasiyako ka percentage kena kakanti and therefore tili ndi moyo wosakhala wa complete. Moyo wathu umaperewera, umakhala moyo wa stress, moyo wopanda msangala, moyo wopanda joy, wopanda chimwemwe, wopanda fulfillment yeni. Chifukwa yoti siti kumukonda mulungu motheratu, tikumukonda mwa half-hearted. Ineyo ndabwera kuzakuuzani uthenga uwu lero kunena kuti find Jesus, find him now. I'm telling you kunena kuti ifika nthawi imene no muzamufunafuna mulungu, timufunafuna mulungu koma sitizampeza. Ikubwera nthawi imene chitseko chitsekedwe. Mateyu 25, anamwali opusa 5 anakafunafuna mafuta, anabwerera kudzapeza chitseko chitatani chichotseka. Sikuti chitseko access kwa Yesu, chitseko chikhala open mpaka kalekale. No, my brothers and sisters. The door will close. And in manthanga liponera kuti no ambiri chitseko imene chititsekera tili panja. Izi zinachitika kale mu nthawi ya Nowa. Mu nthawi ya Nowa chitseko anthu chidatsekera asanalowe mu ngalawa. And I fear kunena kuti mmene tikukhalira chitseko chititsekera tisanalowe mu ngalawa. It will be too late. Ndiye tizigogoda from outside ngati mmene anachitira anamwali opusa, koma the door will be shut. Bible limanena kuti pa Isaiah 55, Bible limanena kuti tamvetsera bayi ndalongo tunena tumudandaulira even misonzi ili m'maso mwangamu ndithu kuti kuti why chifukwa chani anthu siti ine sinimamvetsa kuti tinafika pa point iyi bwanja. I don't understand. Tili ndi Bible, tili ndi malemba ambirimbiri a Ellen White amene mulungu anatisiyira, koma tinafika bwanji pa stage imeneyi. M'bado wa number 4. M'bado wa number 4 ndi m'bado omvetsa chisoni pa mibado yonse. And ineyo panopo pamene umatsimikiza kuti m'bado umene usungadutsedi. And indeed m'bado wa number 5 sungabweredi. Ine zima ndikundikhudza kwambiri. Isaiah 55 akuti, verse 6 akuti, seek the Lord while he may be found. Akuti, call ye upon him while he is near. Mbuimva kaniyo, seek the Lord while he may be found. Kutanthauza kunena kuti ngati akuti timfunefune mulungu pamene ali wopezeka, zikutanthauza kuti nthawi ina yake sazapezeka. Akuti call upon him while he is near, pamene ali pafupi. Panopo mulungu chitseko ndi chotseguka, chitseko cha chisomo ndi chotseguka kwa ife. And akuyitanira kuti timpeze panopo. Tiyeni tiphunzire kumukonda mulungu ndi mtima wathu wonse. Zinthu zapa dziko lapansi zimeneno timapanga exchange ndi moyo wosatha ndi zinthu zoti tizalira pa mapeto pake, tizapanga regret pa mapeto pake. Eneyo please nakakonda tinakati we should find Jesus and we should find him now. Timukonde mulungu ndi mtima wathu wonse. Ambiri ndanena kale mulungu timamukonda, koma sitimamukonda ndi mtima wathu wonse. Tinasiya mpata
tinasiya ukuku kaya tinasiyira ndani ndi kumene timasiyako ndi kumene kuti sokoneze ndi kumene kuti ati wononge moyo wathu. Ambuye atithandize Ambuye atithandize nsaname. Andi izi ndikunena kwambiritu kwa anzanganso I know kuti mavideo anga amataonera mwina ndi akhoza kuonedwa ndi wina aliyense, koma in a special way ndikupanganso appeal kwa anzanga a Seventh Day, chifukwa inu ndi amene muli pa chiopsezo chachikulu, ndi amene munapatsidwa kuunika kwakukulu, and we are choosing kuti no Yesu atipitirire, and then tizamba kugogoda when it is already too late. Kuzakhala tukulakwa kwambiri, kuzakhala kulakwa kwambiri. Bwanji taphunzira kumukonda Mulungu panopa. Tidakakhalabe moyo wosamalandira Mzimu Woyera. Sitinapange pemphero kuipanga institutionalize ngati munaonera chanishi, ngati munaonera monologue ya last week. Sitinafike poipanga pemphero ndi kuwerenga mawu a Mulungu kukhala a habit, kukhala a lifestyle, kuti it's ndi mene ulili, it's part of your life, ngati mene timasambira every day. Kusamba, we don't even think about it. It's just minute chizolowezi wangoduka mbedi umina usese opanga kenako umakasamba. It's just part of us. Imafunika Bible, imafunika pemphero ndi Bible zifike pa stage imene iyi, pamene wena kuti it's just part of us. Kwina kulikonse, no matter what the occasion, kaya takayenda, kaya tili ku field, kaya tili kuti, kaya tatuluka dziko tapita kokayenda, kaya ndi kuti wherever we are, imafunika kuti pemphero and Bible study isanduke lifestyle. If this cannot happen now, moyo uno, I can assure you, we are not going anywhere near the kingdom ya ufumu wa kumwamba. I have to tell you straight, anthu akumwamba amakonda kulumikizana ndi Mulungu, which is called, chizungu chake, communion with God. Angelo amakonda kulumikizana ndi Mulungu, kupanga naye commune, ndi lifestyle, ndi zimene amachita habitually, they don't even think about it, ndi kukhala kwawo daily, tsiku ndi tsiku amapanga commune ndi Mulungu. Ndi lamulo number 1, uzimkonda Mulungu ndi mtima wako wonse. Love the Lord your God with all your heart. Commune with him. Love him. Embrace embrace him. Embrace Jesus. Mukumbatileni Yesu. Ndi zimene akufuna Mulungu. Mupemphero muja, as you pray, mukagwada pansi, ndi kukhala pamene paja 30 minutes mukulankhula ndi Mulungu wanu wakumwamba. And then after that you take the Bible and you eat, kumadya maverse aja, mumalandira moyo wa uzimu, mumadzadzidwa ndi Mzimu. Awatu ndi amene anthu amene ali omukonda Mulungu ndi mtima wawo wonse. Ndi zimene Yesu amatanthauza pa Yohane 15, pamene amene akuti abide in me and I in you. Amatanthauza pemphero and Bible study. That's what he meant. But ambiri, we don't commune ndi Mulungu, koma we claim ndi pakamwa pathu kuti Mulungu timamukonda, koma sitipanga naye cha communion. Sitiyankhula naye, Yesu samatiyankhulitsa, satidzaza ndi Mzimu Woyera. Seventh Day Adventists, I don't know kuti
chikuchitikira ndi chani. Koma tikapanda kusintha sitikapezeka ufumu wakumwamba, titayika nditu bizakhazi zachisoni kwambiri. Ine ndakakonda kuti timukonde Mulungu ndi mtima wathu wonse. Find Jesus, find him now. You have to make a decision to leave the world behind. Ndikati leave the world behind ena andipanga misquote. Zose ndikufotokoza ziliru pa mamonologue ambuyo. Nkhanga ndiku tsindike. Leave the world behind, I mean mindset. Yonera kuti no tisalolenso za pa dziko lapansi kuti zikhale zibwere in between relationship yathu ndi Mulungu wakumwamba. Tisalole. We should leave the world behind in the mindset. Manji ina, we should not care anymore. Timpeze Yesu. Yoyo ndina idandaulanga limene no linango ndikhala pa mtima apa kuti no ineyo tikupanga be chibwana ndi chipulumutso, sitikufuna kumukonda Mulungu ndi mtima wathu wonse. Koma tsiku lina lake chitseko chitseka, andi sichili kutali kutseka. Ine ndimakhulupirira kuti mu m'bado omaliza, mu m'bado wakumapeto, ndimakhulupirira kuti kulibenso m'bado wina umene ukubwera. Ndimakhulupirira kuti ndi m'bado wa namba 4, m'bado omaliza, m'bado wakumapeto. Ndimakhulupirira kuti kulibenso m'bado wina umene ukubwera. Ndimakhulupirira kunena kuti zonse zimene tinalosera Seventh Day Adventist kudzera m'Baibulo ndi malemba a Spirit of Prophecy, ndi chikhulupiriro chonse kuti zonse zimene tinalosera zichitika m'bado wathu muno. Time is running out. Ineyo ndi chikhulupiriro kunena kuti ndimakhulupirira, chikhulupiriro changa chonena kuti Mark of the Beast imene ili Sunday wokakamiza ichitika mu m'bado wathu muno. Sunday achitika m'bado wathu uno, miliri 7 ichitika m'bado wathu muno. Zizindikiro za miliri 7 zinambooneka kalekale, madzi adayamba kale kumasanduka magazi. Anthu akamaziona amafotokozera a science, kufotokozera amene angathere kufotokozera. Bible inanena kuti madzi azasanduka magazi. And olemba ma-article amunyuziwo, mzimu wa Mulungu sungalimbane naye. Mzimu wa Mulungu amagwiritsa ntchito wina aliyense. Umaonetsetsa kuti akamalemba alembe mu language ya Bible. Inu akewo akamalemba amona ngati kungolemba, usizoti Mulungu ndi amene akuwatsogolera kuti when reporting this you should write mu language ya Bible. Lintipe river turns blood red. Pamene kama oti blood yo osati turns red, turns blood red. Kuti owelenga adzidzimuke. These things Mulungu amayikira dadala kuti owelenga adzidzimuke, akuchumuke from his sleep. Wogona tulo auke kutulo. Madzi akusanduka ngati magazi. Kuti Bible inanena kuti madzi akusanduka ngati magazi. Miliri 7 ichitika, amene ni madontho a miliri ichitika mu nthawi yathu. Extreme heat kutentha. Kwina kwake kwagwa hailstorm uko. Kwina kuti nangoona pena pake. Zonse zili miliri 7. Zivomerezi miliri 7. Nkhondo zodabwitsa, nkhondo zikubwera kutsogoloko. Yesu
azakachoka mu chipinda chopatulitsitsa nkuyimirira, akuti kuzakhala masautso amene asanaonekeko pa dziko lapansi. Ineyo ndimakhulupirira kuti masautso amene part of them ndi nkhondo. Ndimakhulupirira kuti from what I read ndimaona evidence yonena kuti Yesu akazayimirira kumaonetsa kuti kudzakhala nkhondo ina yake yoti isanaoneke konse pa dziko lapansi. Eno era kuti deadly weapons of warfare are going to be formed, and I believe kuti zikuchitika panopo, koma I believe kuti Mulungu funa kuwagwira anthu mitima, akugwira mphepo ma weapons of warfare nake sitinaone atapangidwa release. Koma ndimakhulupirira Yesu akadzangoti wayimirira and the winds of strife are released, wina akazi he will press the button. Ndimapanga share ntanake ndi family yanga kumene wapanga masenzani revival kuti wina ake panopo chimangoyimitsa ndi restraining power ya mzimu oyera imayimitsa, koma mzimu ya zakangopanga withdraw, wina akazi angodina batani imene fandi amakati mabatani na nuclear war mwankhala batani wina akangoyipanga authorize ipite. Inene makhulupirira Yesu akazayimirira zizachitika, wina akadzangoti mupanga masewera ndikuyipanga release bomb ija. I believe kuzakhala nkhondo ya zaoneni, dzuwa lidzatentha mwa zaoneni, kuzakhala njala ya zaoneni. Mukawerenga ku Yoweli, ini sinofuna kuopsa munthu koma ndikufuna kupasani warning. Warning amene ali m'Bible anakhazika ndi Mulungu in his wisdom. You cannot question wisdom ya Mulungu. Kuwerenga ku Yoweli amanena kuti amachera kupanga describe graphically zimene dzuwa lidzachite ku mitengo idzauma, ndekuti zipatso zeze mmakonda zija gone. Kuzakhala njala ya zaoneni, anthu mangofa amene alandira mark of the beast. Azakhala anthu amene alandira mark of the beast, of course, chifukwa anthu amene alandira the seal of God and ndi ma living saints munthu ayamiliri sazafa. Ndi ma living saints alandira the seal of God, munthu ayamiliri they will not be hurt. Do not hurt them. Komano idzakhala miliri kupita kwa anthu amene amukana Yesu, amene they did not find Jesus, sanampeze Yesu mu nthawi yake. Zimene tunenatu. That's why tunena kuti find Jesus, find him now. And I end can you say kuchoka kunena kuti I ndi chikhulupirira kuti zonse zitiziona mu generation yathu, generation ya number 4 inoyo, final generation. Tiona Sunday law, tiona miliri 7, tiona zonse zimene zinaloseredwa zikuchitika. Madza kusanduka magazi modabwitsa muja. Apa timangona flash eni and dontho, awa ni madontho. Inu mkwiyo wa Mulungu sanga pa demonstration pakwena angotira dontho kumene. Ndi mkwiyo opsha. Inu mazonera kuti Bible imanena kuti Mulungu amatha kungoyang'ana dziko, kungoliyang'ana ndi maso chabe, just looking at us like this. Masali imanena kuti dziko limatha kugwedera gu. Inu Mulungu timamuseretsa kwa basi. We think God is our friend. I'm trying to show you the side of God. Ndi mkwiyo unaloseredwa ndi muganize kuti aneneri akale ancient times 1000 2000 years ago amalosera za tsiku lakutsogolo. Can you imagine how important that nthawi ya miliri ili is? So important kuti aneneri a zaka 2000 zapita zambuyo, achina Obadiya, achina Zakariya, achina ndani awa ma minor prophets. Ine mana kuti they are not minor, ine mana kuti they are not minor at all. Chifukwa cha zimene amaloserazo, I don't think they are minor. Koma amalosera zakutsogolo chimene chinampanga prompt mzimu wa Mulungu kuti tsiku lakutali itu loti osadzaliona. Mulungu anapatsa ma vision kuti alione. Amos amenyonera kuti tsoka kwa iwe amene you want the day of the Lord. Zimaonetsa kunena kuti tsiku imeneyi ilaloseredwa from 1000 years back, from so many years back imakhala ikuloseredwa tsiku la Ambuyeli.
then zimaonetsanso kunena kuti no ndi tsiku loti lidzakhala loti limaoneka kuti in history silidakhaleko, of course time of trouble such as never was, ndekuti silidakhaleko, neither will there be hereafter. It gives you the impression kuti no it is such a special day yoti God is yankwiyo wa mulungu yoti ndimakhulupirira kuti no ineyo ndimakhulupirira one of the purposes is kuti no mulungu sakufuna zazipangeso. Because actually Bible imanena kuti it's a strange act. So kwa mulungu it's a strange act kuti no for mulungu ndi wachikondi, he's so merciful, he's so loving. It's not his habit kuti amafuna aononge anthu. No, it's not like kuti it's his character kuti nzimene amakonda kuchita umaononga anthu. Why? It's not his habit. It's not, so it's a strange act for him. Koma ndimakhulupirira one of the purposes is kuti akuipangira dala this day kuti okay, I'll give one day demonstration ya mkwiyo wanga, and in the little seller from South many years back. And the point I'm getting to is even in the forward, in the future, this day will still be important. It will be written in history books to remind people for generations to come, do not make God angry. But I believe that's part of the purpose. Could you know, for generations, for thousands and thousands of years will come, that this day will be in history. So many is a color in history, and I would, hey, Tinaliko. What happened? Oh, my friend. Pacific Ocean, Indian Ocean, Atlantic Ocean, Nile River, Amazon River. Kumba saka uforokozera. Zonse zidasanduka magazi. Kutsegula mpopi, anthu maforokozera kutsegula mpopi, mangotoka magazi. It will be, I believe, it has a purpose to serve as a memorial. Please. God is loving his kind, and he wants to be our friend. Koma God, you have to revere God. Reverend is his name. Oh, sapanga naiza chibwana. I believe that's the purpose. It will just demonstrate that, don't play with God. And what type of playing with God will they do? They will change the ordinance, Isaiah 24. Azakakuta sinthanitsa malembo atenga Sunday tsiku la wamba kulisandutsa kukhala tsiku la Sabata. Kutenga the malamu a Mulungu ndikuwapanga void. So God will show kuti zinthu za sacred izi zoyera zopatulika osamapanga nazo sewelo. It's like mene mapangira kholo, right? Kholo silimamkwapula mwana forever. Koma kholo limalolera kuti mwana indi mankonda ndimuone itsona kuti there are limits, tike ma limits. Fo ndikapanda kupanga act ndiye kuti sazindikira mwanayo. Then kholo limalolera kuti this one time mwana andone ngati andikwira andona ngati oyipa, koma it is just this one time kuti ndimukwapule kapena ndimpange china chake punishment yowawa andona ngati munthu chankhanza, koma the purpose is kuti kutsogoloko mwana yazindikira kuti ndizapatsa ulemu bambo wanga, ndizapatsa ulemu mai anga. These things are coming mu m'bado wathu. Ineyo nakakonda, if we can find Jesus, find him now. Tawi yata. Anything can shani, anything can happen. Ambuya kudaiseni mukaindi wiki yo pambana, Sabata yo pambana, adaisi ma business anu onse, zochitika zanu zonse. Amen.